Так, бөгөн 12 апрель 2023 йыл. Мына беҙ Өләсәй менән ауыҙ асырға ултырҙыҡ. Өләсәй, бөгөн космонавтика көнө. Ярар. Гагариндың нисек осҡанын иҫләйһеңме? Иҫләүен иҫләйем. Мәйем анда барларға барҙыҡ. Ишембайға. Ишембайға күрше әбей белән. Эйе. Әбей түгел инде, йәшәймәсән. Бер нәмә лә алмай ҡайттыҡ. Бөтөн кеше ул ҡауғалап, әллә нисәләр ошатып. Ҡымғырҙы сикерәләр. Балалар ҙа юҡ, ни ҙә юҡ. Шатланышҡан булалар инде үҙҙәренсә. Эйе, шатланған булалар. Эйе. Ул күкте ҡарайлар, күктә ул күренәме һуң инде ул? Э. Сатып беҙ бер нәмә лә алмай, балалар бушҡа ҡайтып килдек. Ишембайға төшмәҫ микән тип уйламанылар микән? Әллә белмәйем аныһын. Сәләтем. Эй, үкенеп ҡайтып киләбеҙ, ниңә килдек икән тип. Ул нисә балалар бар икән ул? Шул бөтә кеше байрамға сыҡҡандыр ҙа инде теге нейгә. Парадҡа сыҡҡандарҙыр ҙа инде һөйөнөшөп теге радионарҙан бөтә ерҙән әйткәндәр бит инде. Эйе. Ул ҡайҙа ул балалар ҡауҡылдап нәтәләр, һөйләнәләр.